Bien amigos, ahora que sabemos cuál es la letra que aprenderemos el día de hoy, vamos a ver qué tal suena esta con nuestras amigas las vocales. La W con la A suena wa, la W con la E suena we, la W con la I suena wi, la W con la O suena wo y por último la W con la U suena wu. Muy bien.